Keyboard yang akan memberikan sensasi yang berbeda. Karena keyboard ini memakai keycaps puding yang akan memberikan rasa dan kenyamanan yang menarik. Rexus Gaming Mechanical RGB MX9 puding, keyboard TKL dengan total 87 buah tombol, build quality keyboard yang bagus dan tidak ada bagian yang ringkih. Menggunakan material plastik ABS double shoot injection yang solid. Fitur backlight RGB yang luas, modenya dengan 9 metode pencahayaan. Didukung software MX9 untuk memudahkan mengatur fungsi keyboard, memberikan pengguna pilihan untuk menentukan switch yang sesuai dengan karakteristiknya. Daya tahan switch hingga lebih dari 50 juta kali klik, menjadikan keyboard ini colorful dan lebih meriah. Untuk pembelian produk ini, kalian bisa langsung datang ke Arindo dan Arena Komputer. Teruntuk teman-teman Arindo, kita mau kasih tahu kalian kalau di Arindo melayani pembelian menggunakan home credit, credit plus, dan kredivo. Jangan lupa follow dan like, comment, share postingan terbaru kami. Terima kasih.